Hello, sathi khan. Isor morom para aji bi mushroom kheti para loi kena ahise de. Kheti ja khan ni, kheti ja manu khan ni, maiki, chokra, bacha, etu khan kheti jaise, mushroom paise koi kena anise. Din olop pani gira para ulai ase, etu khuri laga ase. Thik para dalai kena, thik para fry kuri kena khabo. Aro ekta sabi, sabi, tita guti, brinjal, akikhi, aro khetsithi, ki ki ase, sob iman ase. Sabji karne tu eku mon chinta nai. Mangso mas hi napai, nohoile organic laga sabji tu bishi pai thake kheti te. Aro yate khan te adua, ginger, pata, nap nap lakhu, etu khan bishi ase. Isor tu kiman bi ami khan ke morom kuri thake na. Aro yate bi ase. Etia alag alag kuri ase de. Etu khetsithi, khetsithi koi ami khan kotha te. Apni khan ki koi likhi sabi. Aro etu green chilli, green chilli, aro etu kholar, kholar, beans. Ajikali etu fry kuri kena kha, boil kuri kena kha, bishi taste ase de. Aro ekta sob para taste hobo la aro matar. Bapre, matar tu bishi taste ase koi kena apni khan ke janai dia ase. Bhal paile apni khan khushi ase, like kuri dile bi, follow kuri dile bi, nokurile bi koi kena apni khan ke request kuri ase de. Aro parile ami laga YouTube channel te jai kena subscribe bi apni khan khushi ase, kuri dibi nokuribi, apni khan khushi ase koi kena apni khan ke sob janai dia ase. Aro parile bell icon tang tang dabai kena rakhi dibi. Piche te kiman video lagabo sob apni khan ke pai thakibo koi kena apni khan ke janai dia ase de. To squash bi ase aro. Aro tita guti poila ena laga lal lal hoi jaise koi kena apni khan ke janai dia ase de. Thank you all.